Ti Masakbayan. Ti napalabas, kasta unay tiladingit dagiti agina, ada Peter ken Marga. Gapu iti pupusay ni Don Ricardo. Gapu iti dayta, ingkari ti baro abalsen natin ang papatay iti amana. Kalpasan ang naitabon ti Don. Kinasarita ni Peter tilakyen agayem na, tapno agpatulong. Iti sabali abangir, naklaat ni Doña Marga, gapu iti nakita na iti siled ti anak na. Papagayam, denggan ti toloy ti serye tayo ita alawas ana paulwan. Hustisya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Diyos ko, lawlawagam ti panunot ni Peter nga anak ko. Dakasamot ti mapampanunot na nga aramiden. Apay nga ado ti igam ti silid na. Mama, anya ti aramiden yu dito silid ko. Anya ti kayat asawan dagito nga igam anak ko. Mama, pangsalaknib ko lang iti bagik dagita. Kayat ko ti makasursuro. Isu anapanak iti ayan damaryo agayem ko. Pangaasim, no anyaman ti madi apang panggapam, di mon patuluyan. Mama, punasan niyo kumanday ta panagdandanag yo. Awan to ti dagas a mapagteng ko. Gapu ta awan madi apanggap ko. O anya, talaga ka di desidido kang agpaisuro iti self-defense, Peter? Wan gayam. Talaga akayat ko ti makasursuro. Tapno adda pang salaknib ko iti bagik. Sige nga Rod, agsagana kan. Isurok amin kan kati amin nga amok akita ti panakirangot. Agyaman hak, gayam. Mala, ginana tayo pa eh. Sige, mariknakmat nga agpaisun ti bannog ko. Nga may ruwamak tumatlaang, saan ka di? Talaga akras ta ti damo, Peter, gayam. Amom ka di. Daig di matla papam tinang hisuro kanyak. Ngampod no ti kunam. Mairuam kan tumatlaang. Maragsa kanak. Ngamin, nabiit ka pa yan nagsanay. Ngam adun dagiti nasusurom. Mabalin mo ang maaramat dayta. Tapno masalak nibam ti bagim. Agyamanakan ka, gayam. Gapukan ka. Mabalin ang matungpal ko dagiti planok. Huh? Anya a plano ti kayat mo asawan? Talaga ka di adisidido ka amang balas ka dagiti ng patay iti amam? Kasla maawatak ti kayat asawan ti panagsinaay mo ah. Ngam saan arumbang nga ikabil mo dita imam ti hostisya gayom. Gayam. Kayat ko asyak amis mo timang pukaw. Iti nangutang iti biyagday ti papa. Biyag ti inutang na. Isu abiyag mo't nga rod ti singerkan ko na. Isu ka di nagpaisuro ka. Iti panakirangot. Wud gayam. Talaga akas ta ti plano ka. Kasta ka di. Nasaya ta si Mangput kan Peter eh. Amom ka di nagdanagak. Kaputa italaang anala daw ka nakaawid. Sa dino ka di tinaggapwam. Pasensya kayon, mama. Ngam saan kayo kuman agdandanag, no kasto e maladawak nga agawid. Naggapuak iti ayan tigayem ko, mama. Nagpaisuruak iti panakilaban. Tapno addamat pang salaknib ko iti bagik, no kasapulan. Amamukan iho. Amok akayat mo ti agibalas. Husto akadi. Pasensya kayon, mama. Ngam saan dak amalapdan iti kayat kong aramidan. Pangaasim iho. Diyak kayat nga na mapasamak kan kamadi. Ngam, mama. Kayat ko amaadaan iti hustisya. Ti inaramid da iti daydi papa. Pangaasim. Diyak kayat amapukaw kamat kanyak. Saan ka kuman nga agibalas? Bay ama dagiti otoridad ti makaamboy ti pandakasapul ti hustisya para ken ni papam. Pangaasim ko ma, Peter, anak ko. Anya ti aramiden yu dito rancho, Uncle Lito. Apay aman mandaran yu dagiti trabahador ditoy. Awan bibiyang mo, Peter.
Manipo dita, siya kung timang imatoni ti arancho. Kapunta sakmat at talaga ti akin kuka. No kayat mo, ipakitak pa iti papeles sa mga panagnak iti dayta. Ano niya? Talaga ka di nga aguman yu ti rancho day di papa. Saan ka di analpasan ti panagbingay yu kadagiti sanikwa nga imbati da lolo kan lola? Di maam mo ti sasawam. Ala, pumanaw ka nito'y kaputa awanan karbangam iti dayto arancho. Talaga agamrod ka, angkal. Sige, sakupan yu ti rancho. Nuday ta ti pagragsakan yu. Talaga ka di anagarin kan ka ti kinaagom, Lito. Apay nga uray ti rancho day di kabsat mo. Kat kayat mo pa'y asakupan. Adayo analawlawa ti dagam ngem iso. Gaputa ison tinagpabusoy. Sa ita. Sumardeng ka sa manaw dita. Di mo ammo ti ibagbagam. Kaputawan ammom karagiti mapaspasamak. Ngem Lito. Maasyan ka kumamot iti pamilya ti kabsat mo. Nangruna iti anak da. Apay, saan ka di anapatigkan ka dagiti mismo akakabagyan? Sumardeng kan ko na! Oh. No di ka pala sumardeng. Makaraman kan kanyak linda. Makaammo ka nga rod. Ngam sapay la ko mga rod. Ta saan mo to apagbabawyan ti kastuing aramidam iti mismo akabagyam. Madula amin ang iti ngay bagpagam. Wala, panawan na kon dito'y sakbay ang makabil ka. Adoy iho, uminom kay ti danom. Agkalma ka kumalaan. Siyak to ti mapan makisarita ka ni angkel mo. Agyaman ak, mama. Ngam panagkunak. Saan na kayo adang ganday di ataw? Nagarin ti kinadakas iti puso na. Gamrud at talaga day di akabsat ni papa. Peter, iho. Isu apakawanandak, mama. Ngam talaga abalsak day di ataw. Patsik at talaga. Nga isu ti akin nakam itikas di anapasamak kan ni papa. Ngam awan pambanagnak tayo, iho. Nubilang pudno nga iso. Baybay ang tayon adagiti otoridad ti mahdoktal. Isudan ti mangsapul iti hustisya para iti day di papam. Pangaasim, di mon patuluyan no anyaman ti panggap mo. Diyak kaya't amay sagmak ka. Diyak lakit di kabalan no adada ka sa mapasamakan ka. Olya dararamidam niti solar ko si kamarga. Pangaasim ko mamat manong Lito. Di mo sakupon ti rancho. Gaputa adayumot analawlawa ti tawid mo adaga. Ngam iti day di Ricardo nga asawa. Ipabusoy mo ba't kuman iti kanakam tinabatbati asa ni Kwame. Pumanaw kan dito'y. Di maammo ti ibagbagam. Alalak lang, di talaga para kanyak. Makita mo na ito'y. Dahito iti pamanagnak, ngayon lako ti kabsat ko kanyak dahito apasat tinaga. Anya, saan na pundo na ita? Saan nga aramidan ni Ricardo na ita? Kan may sa, apay ko mga ilako na kan ka, idinto tada ni Peter apang ipatawidan na. Gapo, ta sana napatag ti anak yung kinikwana. Kwarta lang kinapatag. Dahita tinasakit a kinapudno, Marga. Saan na pundo na ita? Di mo ko madadaalan tinapintas nga imahe ti asawak. Pangaasim kumamot manong. Awarte monti kinapudno. Rupat kwartamot lang ti asawa. Huston manong. Di mo kumamot bastusan tinatayan na kabsat mo. No di mo kaya nadenggan na iti bagbaga ka kinapudno. Pumanaw ka nito'y. Di nakpagpungtutan. Kaputa di mo ammo no anya ti kabaalak nga ramidan. Nabatam! Kasmula na sukaanin apasayan dahi amarga, boss. Apay, anya timbagam kan ko na. Nagitimuno. Impakitak lang matipeke a dokumento amang ibang baga ngayon lako kanyak kampay ide
Day di Ricardo kapsat ko day ti Arancio. Anya? Apay, saan na ka di amadlaw apeke dagiti dokumento yo, boss? Anya ti ko nam. Apay ko maamadlaw na. Kat impaaramid ko nga ron akas legal. Kan kaslapun-pudno na giti papeles. Talaga saan ka ngagpampanunot, Pit? Boss, Talaki din. Agsagana kayon kanagiti kakaduam. Aday paramid ko kada kayo. Tiyak kayat nga dalaped. Iti pananggamgam ko iti dahi ti pasat ti sanikwa. Dahi di kabsat ko. uun, boss. Talaga analaing ka, Peter. Alisto ka na kasursuro ah. Panagkunak, kabailamon ti makirangot. Agpayso, gayam. Wan gayam. Nukas nga rod. Kayat ko apadasan ti kabaalak. Mabalin ka di atulungan, nak. Ah, anya ti kayat mo asawon. Kayat mo ka di ti makidwelo iti maysa akadwa tayo. Kastang agpayso, gayam. Kayat kun arugyan ti planok. Isu amasapul ang makasursuro akon. Awan parikot iti dayta. Sige, masapakan to inton bigat. Kadwelom ni Marcos. May saray jay kadagiti kasiglatan iti grupo tayo. Talaga amasubukan inton bigat. No kasano ti kabailam. Di kagdanag. Buyag ti panagduelo yo kan ni Marcos. Agyaman ak unay, gayam. Adtuyen ti kapiyo, Sir Lito. Idisok dito'y lamisaan. Kala, panawan na kundi ti salas simang. Ngam, adapay ko madamagag, Sir Lito. Anya ka di manon dayta? Amangan no madadaal man ang tagsapak. Iti kayat mo adamagan kanyak. Eh, kwa ngamin, Sir. Masyanak ngamin ka ni Madam Linda. Isu ti apektado kadagiti mapaspasamak. Anya kanya talaga ti kayat mo adamagan. Namagamon, tap na makapanaw kamot nun dito ayan ko. Ay, Sir Lito, talaga ka di nga awan pa kay naigan yaw iti pan nakapapatay ti mismo akabsat yaw? Anya, Kaya't kulaang mat ama-amuan ti kinapudno, Sir Lito. kaamom tabibig mo si Mang. Ay, Awan na mo kanagita salsalud-sudam. Ala, panawan na kung dito'y sakbay ang makaungetak. sige nga rod, Sir. Ayabandak tulatan no adapay masapul yaw. Darasem ti pumanaw, taamangan no makabilkan. Makapasurong ka babaunan. Manakibiyang. Pangaasim ko, mahal dito. Di na ko mamusmusan. Oh, Ibatam titakyag ko. oh. Masaksakitan anak. Anya timbag-bagam na pinadya katulong, ha? Apaya na ganun, iti salsalud-sunan na. Awan imbagbagakan ko, ana. Tanya ko mamat ti ibagak. Sigurado ang lang awan na dakdakamat mo kan ko, na. May papan itinamam. Pero saan, mapili tanak ang mangipaknikan ko, na. Pangaasim, Lito. Awan ammo ni Simang. Awan apulos na dakdakamat ko kan kuana. Maipapan iti panang ketel mo iti biyag ti bukod mo akabsat. Gapo iti kinaagom mo. Sumardang ka man namang isaw-sawang iti dayta. Di mo kaya't anayunak pa'y. Papa, kailiw kayo unayan. Malaglagip ko. Dagiti kinaragsak tayo kada mama. Idi si bibiyag kapay. Naulpit ti pada a tao. Naranggas na unay. Gapula ang iti sanikwa. Maiturda ti pumatay. Ngam ikarikmanan kada kayo, papa. Sa pulag ti hustisya. Masapul ang magunod mo dayta. Papa? Kulak tupay kat. Gada ka man dito tanong di papam iho. Mama. Kailiw ko ni papa.
Kaya't ko amarik na ti presensya na. Si bibiyag kumapay ni papaging gaita. No saan aga po iti kinaranggas ti pada tao. Agpapan kanyak, iho. Ngam saan akayat ni papam nga agpulkok ka. Amok akayat na anapintas ti pagbanagam. Rumbang ko mga ituloy mo mutlaang ti agadal. Saan arumbang nga agpaidagal ka itiliday amarikrik nam ita. Di ka agdanag, mama. Ituloy kung tumutlaang ti agadal. Apaman amagunod ni papa ti hustisya. Ricardo, noon na ka kumaita. Tapno duwa tamang tarabay iti kakaiso ng anak ta. Nagranggas nga minti pada at tao. Asaan amakon kontento, iti addan kan kuana. Jak ipalubos at tagikuan latan ni Uncle Lito ti rancho. Nagrigrigatan da ito'y day di papa. Isu arumbang ama isubli kada kami kan ni mama. Hoy! Anya aramidam dito si ka, Peter, ha? Oh, Nalipatam samutan, asaan yun ako kwa dahi ti arancho? awan madi nga ramidak ditoy. Sumarsarong karaklaan iti rancho mi. Agtagtagainap kan sa, boy. Saan yun ako kwa dahi ti arancho? Kukan dahi to ni Buslito. Kukwami da ito'y arancho. Ibagam da ita, iti kriminal nga amom. Hoy! Agsubli ka ditoy! Sarsarita ka lang! Takrop! Saan pa'y nga ita ti panawon mo, si kaalakyan? Masapul nga isaganaak ti amin. Anya, imay nagbasak-basak iti rancho ni Peter o nampit. Uwan, boss. Katkaslaad da sa bali ang pinsar na. Madlaw akagura na kayo. Awan bibiyang ko kinkwana. Agsagana kakit di. Tanong agkamkamali. Sumarunon iti amana. Anya? Maituradyo ipapatay ni Peter a mismo a kaanakan nyo, Bon! boss? Katsalangan na kamkamali. Di na padpadasan akong traan dagiti pagayatak. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas na pauruan. Naulpit, agasat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sandra, pakibagam to man kini Almira, ama pantayo iti balayda inton Sabado? Anya ka diti mapantayo aramidan iti balayda. Kat mapantayo man na nagpariir iti Alawan, ibagak to kan kwa na. Nung nga tayo iti balayo mo ti papanantayo, tapno makastrak kami mo't iti malamansyon a balayo. Sanen, Sandra. Boring iti balay. Boring ka no. Kat nga nagpintas ti balayo. Nalawa ti flat screen at TV yo. Naglook nang pa'y ti pagtugawan. Ken, agkakaimas dagiti makmakan. Naragrag saklat ta ti panagbiag iti probinsya. Presko ti angin, ken fresh dagiti makmakan. Alawanan, Alex. Ngamno da kami, ay na, maumuma kamin iti klase ti panagbiag mi. Ngam no choice. Ano sanlatan a? Anya? Apay ko maamauma ka, Sandra. Ay, makapauma nga rod, Alex. Si kaman mati kanayon nga agsida iti adobo. O di mayat, adobo a kanayon. Wan a, mayat nga agpaiso. Ngam, kanayon mat nga adobo a kangkong, wan no bisukol. Anya? Almira, agsagana ka. Kayat manan ni Alex ti agpasyar iti balayo inton Sabado. Anya? When girl, imbaga na kanyak itay nga ibagak kanukan ka, ama pantayo manan iti balayo inton Sabado. Ay na, sabay awan tinakasagana ama sida ijay balay. Natang lang ti ado ijay. Katanya ko mati parikot iti dayta. Katno dagita ti pag-aayat ni Alex. Isungarod ti gaggagaraan na iti balayo. Sa bagay ang mabainak no daduma.
Imbagam ko maada tati mapan ije balay da, ah. Ay na, imbagak, ngam di na kayat. Boring ka no ijay. Anya? Imbagak nga rin nga ijay mansyon da. Tapno mapadasan tayo kumamot mo ng tibiyag tibak nang. Uray maminsan laang. Wen nga ron. Mapadasan ta kumamot ti pagserbyan ti katulong da. Ti agmerienda iti naimas. Kang runaan na, agsida iti naimas. Sika talaga, Sandra. Ay, kaano nga tama pasamak ti kasta pa nagbiag, Almira. Ay na, Sandra. Dumteng to dayta. Basta aramidan ta ti kabaulan ta. Tapno mapasaya at tamat ti panagbiag ta. Nana Conching, saan ka di pa asimbang pagdamamakin papa? Saan pa'y, senyoritaw? Kastala ka na yun. Jayla negosyo dati into na rin da. Ay, kat mayarwam kayon, senyoritaw. Talaga mga minakasjay dagiti baba nang. Kaslawam pa yan oras da iti balay da. Huwag nga rad, ba nag-ajak kanunungan? No apay nga minakurangan da ati kinaba nang da. Jak man mo kadakwada? Sa bagay, awan dakas na. Nagagat dalaan. Saan akas kadagiti daduma, ano asino pa'y ti awan maku kwartada, isuda pa'y ti sadot nga gobra. Wen ngam awanan ti panawan da kanyak, nana. Naimbag pa'y tadda kayo. Ala, sana bali, senyorito. Pagserbyan kayo, anaimbag. Conching, rimwar ka di manan ni Alex. Ay, wag, senyora. Nagpakada itay amapan kanumanan ijabalay tigayem na. Anya, Kanayon kanu ngamin amaburing dito'y mansyon. Iso akay kayat nalatan ti rumwar. anya. Wag, senyora. Nasa una pa'y nga rod idi na minsan, anasakit kanu tinakam na. Gaputawanan ti panawan nyo kankwana. Ay, di na lang amin maawatan. Kasanon ti negosyo, no di mi mat asikaswan. Pangalaan mi iti kwarta no isulangan tiyas asikaswan mi. Gusto ti imbagayo, senyora. Ngam no daduma, masapul nga ipaayan yumat iti oras ti anak yaw. Tapno saan nga umadayaw ti riknana kada kayo. Sumardang kan, Conching. Nalalaing ka man akon. Nalipatam ka din, asyak ti amom, ah? Ay, saan, senyora? Jak malipatan dayta. Da kayo ti buskaw amang paspaswildo kanyak. Jak pa'y nga rod nalipatan, di 30 pesos akurang iti swildo, kay di napalabas a bulan. Kanjay nga'y 50 pesos, idi kasaruno na a bulan. Bali 80 pesos amin ti balance yu iti swildok, senyora. Anya, day talang tising-singir mo kanyak, Conching. Ha? Kayat mo, taisipat ko ti 80 pesos di tarupam. Ay, manjak senyora. Ay, no sang aribaw. Ay, kakayak kwa. Nakarkaro man na, no milyon kito pakyo dito'y rupak, madam. Ragrag saka kahit ikas taunay. Conching! Di nakpag-high bloodan! Ay, Ha? Talaga makapungtutakkan ka! eh, pasensya kayo, senyora. Ala, winain. Agulimag akon. Narigat mo ag high blood kayo. Saan nyo pa nga intadami na swildok? Anya? Ha? Marurudak iti dayjay akatulong. No apay ngamin nga iso tinalam akatulong. Ni Conching lang ti makaanos iti ugalim, Esmeralda. Itam lang iti daduma. Awan pa'y makabulan, pumanaw dan. Ngamin, saan da makaanos no agpakaro ka? Anya? Anyat kayat mo asawan sa nakalimpyo? Awan ay magakakasta, Esmeralda. Ni Alex, sa dino ka no tayan na. May samot dayjay nga anak mo. Talaga natangkan ti ulo na. Napanan na ka no nga minaya. Napan kanumanan ijay balay dayjay nga Almira. Oh, iti pa'y labalay dagiti marigrikat ti papapanan na. Ay, bayamon may sumot tayang kirangsak na. Saan amabalin, Romeo? Diyak kayat amakisiningad kadagiti nakukurapay.
Naskan adagiti lang pada tayo abak ng kipakigayuman ni Alex. Isong aksagana inton makaawit. Tatalaga sirmunak! Kastalat na kanayon ti aramid mo, Esmeralda. Di ka lang maumuma amang sersermon iti anak mo. Talaga naragsak ti panagbiag dito yung away, Sandra. Almira. Kunamlaang dayta gaputasag paminsan ka lang umay dito'y lugar mi. Wen, Alex, iso ako nam amayat. Kat talaga mat namin naragsak dito yung Almira. Thank you nga rod. Ano kasta, Alex? Welcome kalata dito'y nano mo apagtaangan mi. Anya ano mo? Dakkelan da ito yung abalay para kanyak. No siya, kayat ko ang ma-improve ko maday ito'y balay mi. Nagado kami nga kakabsat. Sa dinon to ngay ti pagyanan mi. Dayta ti maysa nga arapaap ko. Iso nga ikagkagumaak ti agadan. Nga uray danda ni agkurang ti aramatak iti pagadalan. Sa bagay, awan dakes na ti agarapaap. You got it, Alex. Iso akas ta unay ti panagar-arapaap mi. Kakaiso na alibre. Da kayo talaga. Talaga naragsak kayo agad kadwan. Naimbag man takay kayat dayjay nga Alex, ti umay dito'y balay tayo, lakay. Nasingad da kada Almira kan Sandra. Isu nga uray simple lang ti panagbiag tayo ditoy. Awan anyaman na kan ni Alex. Sa bagay matkit di Ngam naimbag tasaan nga agunget dagiti dadakkel na. Wan nga rod bakit? Sapay adu ti mangibagbaga. Nga estrikto kanu dayjay a Senyora Esmeralda. Awan nga rod lakay. Ay ngam talaga akas tamat dagiti babaknang. Saan ba't kit di nga amin? Ay ngam kadwan. Wan nga rod bakit? Ngam awan mat ti mabalin tayaw. Halangan mat no saan tayo apasang bayan ni Alex? Wan lakay. Welcome lakta dito'y balay tayo ni Alex. Nang runa tanasingad iti anak ta. Nagmayat na talaga tibiyag ni Alex, anya. Ammo na ngagmotor. Ammo na ti agmaneho iti lugan. Iso nga agsisinno katyar aramaten na numapan agiskwela. Wan nga rod. Ngam sana bali. Takanayon na tamot nga itultulod. Sa bagay matkit di, Ngamay na. Siyak mo ti lugi. No motor ti aramaten na. Kaslamatin naga kiti likudan no iyang kas na taadwa. Ano sama? Tamaki ang angkas tala. Sa bagay. May mayaten, tasaan ta magmag na. Kitaam asla dumakdakkelan ti butoy ko. Gaputa inaldaw ta sumalog sumang at amapan iji pagadalan. Iso nga rod nga agan-anos ta, Sandra. Anya nga rod, kariton laang matyada ijay balayo. Nasakitan ti sikat kan tumang ko, nanang. Ay talaga akas ti agraap, anak ko. Anyan ti kastoy. Aginggat kaano akastoy ti panagbiag tayo. Ay, agan-anos ka kaday, anak ko. Anya nga road kat saan tayo matabaknag. Nanang? Day ti makagapo, no apay nga ikagkagumaan da ka apagadalan. Agyamanak, nanang. Gaputa uray marigrigatan kayo amang saksakad iti panagadal ko. Ikagkagumaan nyo lata. Ay, anak ko. Iso asapay ko Taagadal ka na imbag, anak ko. Nanang. Ikarik dayta. Ano day tarupam, Almira? Nasunburn ijay talon. Kasano? Nagmalmalom kami anagraap. Nakapigpig sapay mat nga rod ti darang ti init. Anya? Alex. Saan man nga iso ti pansinam? Nakarkaro lang nga rodan tingisit ko. Sana bali tanapintas kalat ta, Almira. Anya? Almira, pudno ti bagbaga. Mauma akon iti kinarigat ti panagbiag mi. Ay na, di ka agsaw iti kasta. Para kanyak, adayo anagasgasat ka.
Gapota kanayon nga iparik na dagiti dadakkelyo ti panagayat da kada kayo nga anak da. Idinto ta siya. Pag may saklang nga ruden nga anak. Ngam kwarta pa'y lahing ti adda iti panunot dagiti dadakkel ko. Awan manen da mama, nana Kunching. Ay kat busy damanan ay jay negosyo da, senyorita, oh. Sabagay, ison tinagbalin alubong da. Negosyo, kwarta. Ay kabaawatan niyo, senyorita. Oh, anya ka diti kayat yung nga inuman tay sa ganak, senyorita, oh. Awan, nana. Agpakadak lang, rumuarak. Apay, sa dino ti papanan niyaw, senyorita, oh. Ije balay da Almira, nana. Anya, ama ka no kaungat da ka mananda mamam no maamuan da. Awan ti mabalinda, no ijay ti kayat ko apapapanan. Gapot ta talaga anaragsak ti biyag ijay. Agyaman kami Gaputa pagaayat yaw ti umay dito'y balay may, senyorito. Siyak ti rumbang nga agyaman, tata. Gapot ta welcome akanayon dito'y balayo. Ay na, kinapudno na. Mababain kami kada kayo, senyorito. Ha? Anya ko matipagbainan nyo, Tata Rico? Una, gaputan na numula ang tipagtaangan may. Kanawan tinaimas ama ipasango may. Awan parikot iti dayta, tata. Gaputa kay kayat ko dagiti makan ditoy. Sakit di ati rumbang agbain. Gaputa kanayon dakbat nga isaganaan no umayak ditoy. Ay na, day talaan ti amumi nga isubad kada kayo, senyorita. Kahit sapay kumaa, taag nanayon ti panagpagayam yaw iti anak kao. Inlepas yaw ka di panagraap yaw lakay. Ay, wen, bakit? Ay na, nalaing matgayam nga agraap ni senyorito Alex. Anya? Ni Senyorito Alex? Tinulungan na kayo anagraap? Ay na, wen, bakit? Ay, mababainak nga raw. Ay, ala. Ay, mga nagungot ni Senyora Esmeralda no maamuan na. Ay, dahi tangarod ti pagdandanagak bakit? Mga no ibagadakit de, agungundawayan tayo ni Alex. Dahi tangarod ka. Ang mabainak mat ang mga nawakan kwa na. Ang mga nuan yapay ti makunana. Ay. Kan may sa, imbaga na kayat na kanu apadasan ti agraap. Tapno ma-experience na ti agtrabaho iti talaw. Alex, di mo kumatagidaksan ti ibagak, ha? Anya dayta, Almira? Kasla, dinuminggo ten amapan ka balay mi. Apay, Almira. Nauma ka ka din amang sangsangaili kanyat? Saan na kasta? Ang madanaganak laang. Taamangan no makaungat kan ni mamam. Di mon pa kadanagan da mama, Almira. Awan mat lang ti panahon da kanyak. Isungarod akay kayat ko ti mapan iti balayo. Gaputan wadak ijay. Mariknak ti pamatag ti may sa pamilya. Agyamanak no naragsak ka iti papan mo iti balay. Kat sapay la kumangarod, tasaan nga agungat da Senyora Esmeralda. Apay di mo inlukat ti gay Kunching. Ay, pasensya kayo na, senyora. Jak na puutan ti sasangpet yaw. Di ko namkit ni, tulong ka. Nagpigsa ti ungur ti lugan, di mo naputan. Napanan dagiti duaan na lalawa alapayag mo, ha? Ay, pasensya kayo na talaga, senyora. Sana balay, saan ang maulit? Rumbang lang! Tano ulitan pa'y. Pagawidan kan adi na oras. Anya? Oh, apay nagdakkel tamulagat mo. Ay, Apay nga awan manan ti motor ni Alex. ay, awan ni senyorita o senyora. Nagpakada, rimwar itayag sapa. Anya? Sa dino ka no, ti papanan na. Ay, jak amaw, senyora. Di mo dinamag, apay adi mo linapdan. Ay, saan, senyora? Pasensya kayo na. Ngamen,
Ti amaw ket saan ko at trabaho ti makibiyang iti kayat ni senyorito nga aramidan. Aglines, aglaba, agpakan iti asaw, ken agluto nga men ti imbagayo nga aramidak, idi inorient dak idi kasangsangpet kaw. Anya? Apay nga itakala nga si Mangpat, Alex. Pasensya kayo lang ka man, mama. Nag-enjoy ak na panak. Anya? Wan, mama. Ala, inton bigat tayo ngagsarita. Agdiretso ako niti kwartok. Kayat konti agina na. Anya? Ang di ka pa'y nangan, iho. Nanganak naggapuak, mama. Apay, sa dino nga men tinagkapuam. Ijay balay da tatariko. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serye tayo italawas ang napauluan. Naulpi ang kasal. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti umunapas sa ti serye tayo italawas ang napauluan. Rehas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Naimbag agsapam, Doktora Olivia. Agpapainit kagayam dito'y terasa. Anya ti bagam, Franco. Apay nga imasidag ka. Agmamaysa ka nga na nakatugaw dito'y terasa. Iso nga'y nasitgan ka. Anya ka di ti ibagam. Awan ni Edward ita. Nasiputak tay kotse na arimuar. Mapanager furniture shop? Olivia. Amom ka di ang sakitin na kam ko kini Edward. Anya? Inagaw na ka kanya. Saan asikat ti ay ayatek? Nudikat ni Edward. Amo na nga agayatakan ka. Ngambim malaat pailaang. Ada kami pailang idi iti kolehyo. Agayan ayat kami. Uray pay. Kuma, saan na ka nga ingkalay sa Adagos? Franco, mabalin ka di. Lipata mo day tabanag. Kan ulitak manen nga ibagakan ka. Ni Edward ti ay ayatak. Olivia, ay ayatan ka. Ibatan na! Ma'am Olivia! Mr. Franco! Ninarakot mo mata ni Ma'am Olivia! Wana na, Gloria. Ngamin. Ay ayatak pailaang ni Doktora Olivia. Anya! Katsige. Ipulong mo latakin ni Edward tinakitam. Awan na nyaman na kanyak. Ha! Dita kayon! Ma'am, nakitak tinapasamak. Inagkan inarakop na ka ni Sir Franco. Talaga abastos na dyan tao. Ipulong mo ka di ka ni Sir Edward. Saan na nana? No agipulong ako. Ang mga nudakdakas pa'y timapasamak. Ma'am Olivia. Diyak kaya't nga aglaban da ka ni Edward. Ay, unay kat ngamin ni Sir Franco. Takas lag probokar. Wen nga ron. Ngam diyak kaya't atutupan ni Edward ni Franco. Tama nga nudakdakas timapasamak. Ang kasanaw no kanayon nakaabastusan ni Sir Franco, ma'am. Diyak itulok nga ulitan na pa'y tinaramid na. Nasaysaya at salaangan no inkay laag na edan ka dagiti naganak mo, ma'am. Tapno awan ti mangriribok ken ka.
Idi pa lang apang panunutak dayta, nana. Ngam, kasanon ni mama. Di ka agdanag. Adaak mo't nga agserbikan kwa na. Sige, panunutak ana imbag tinaibagam, nana. Bong, ada planok. Ket kasapulak ti tulong mo. Anya day ta, boss? Kayat ko nga agawan ni Olivia ken ni Edward. Ken kayat ko asyak tun ti mangimaton iti negosyo mi. Ha? Ket anya ti kayat mo nga ramidak, boss? Mang panunot ta iti nasayat nga ramidan ta. Tapno mapukaw ni Edward. Ket no kasta ti mapasama. Kapilitan, asyak tumaten ti mangimaton iti negosyo. Boss, Baketen ni mama? Ken alakalaeng apagulimaken no kaskasano. kayat mo asawan. Ipaknita ida, boss? Ariglado, boss. Basta dakilakit di, titangdan mo kanyak. Awan parikod. Ken igatangan kan tupay iti kotsem. Wow! Ayos, boss! Awan nga rod parikot! Sir Franco, atoy hanti inumam adanom. Idi sumla ang di talamisan. Ket panawan nakon. Kaya't kakasarita. Pangaasim ko matag sing-singpet ka. Di mo ko madadaulan ti pamatagngain pa ay damadamkan ka. Apay ka di akasta akan na yun ti bagbagam kanyak, ha? Anya ko matibibiyang mo kanyak? Ket babaunan kalaan? Sipod ubing ka. Impatag ka. Siyak timang yawat iti amin na kasapulam. Timang laba iti kawas mo. Kan mangluto iti kanam. Anya nga ro ti sarbi makatulong no di mo aramidan dagita? Pinagadal na ka nga agpaiso da Madam Carla. Ngam di mo matiaplay ti inaadal mo. Tamakibarbar ka da kalatan. Makarang-rang ka, bakit? Panawan na kong ditoy. Ulitag, di mo sayangan ti pamatag nga impaaykan ka da Madam Carla. Edward, mabalin ka di asumurot kalata iti sa di naman napapanak. Kas ko maiti mission. Uy na, awan parikot. Ken agure ka man? Adda ka di parikot? Ha? Ako ha? Awan mo't kit di. Kayat ko la akadwa kalata iti sa di naman apapanak. Ngagpapanijay klinik mo? Wen ko ma, numabalin. Olivia, ibagam ko man tipod na. Adda ka di pagbutbut ngam? Ni ka di Franco. Ha? Adda ka di madingay inaramid na kan ka? Awan, Edward. Namok nga gusto gayam kan ka ni Franco. Ingkalaysa ka. Kat dayta ti panggurguraan na kanyak. Edward. Ngam ibagam ko matipod na. Adda ka di madi nga inaramid na kan ka. Awan. Nasayat matgarod no kasta. Dayja ataw. Uray ka na yun mi abagbagaan kini mama. Awan lata denggan na. Edward. Ngam kayat mo ka di jilangan balayo ti pagnaadan tayo. Saan, honey? Tadyak mo't kaya tapanawan tayo ti inam. Agliday lakit di, no pumanaw tayo dito eh. O sige. Sikang harot ti makaamo, honey.
Sige lang, iho. Admission kayo lang ta. San abale, tadaak mo tamang kita itinegosyo tayo. Sige nga rod, mama. Ngam di kay madanagan. Kalpasan ti misyon, tumulong ak matlaan ka dagiti negosyo tayo. Awan parikot kanyak, iho. Kabailak pa'y nga imatunan dagiti furniture shop tayo. San abale, tasan mo ta narigat ti trabaho. Sige nga rod, mama. Ket no adda parikot, awagan dak kumadagos. Agyaman na kada kayo, Olivia. Edward. Tadta ti grupo yo agakaduami para iti mission ti simbaan tayo. Wen padre, awan parikot iti dayta. Agtitinulong tayo para iti mission. Kat kalpasan ti panagmisa tayo, ag-check up, kan agiwaras kami matan iti vitamina para kadagiti ubing iti daytoy a barangay. Andak la ta katulungan yo, padre. Pagyamanak iti apo. Tasaan ka lata mauma asumursurot ka na kami, Edward. Idinto tadda dagiti negosyo yo anasken apang ipaayam iti imatang mo. Sa nabale, padre. Kabalan pa'y ni mama nga imatunan. Ket no di nanton kabalan, siyakton timang sublat. Iso nga ita, tumulong ak pa lang iti misyon para iti pagsayatan dagiti kakabsat nga kasapulan. Agyaman akunay, Edward. Maya ka tumulong kan ka diti furniture shop yo, abalayan. Total, awan mat aramidak. Di ka di tumulong iti negosyo yo. Ay nasaan da ka kasapulan, Ijay. Kan, adamot ni abalayan mo fausto, Ijay, amang i-manage. Aduda, amabalin na nga ibaon, Ijay. Nasaya at nga ron, taimay ka. Tapno makapagsarsarita ta, abalayan. Kandi ka agdanag, tasaan na ka mang disturbo ditoy. No di kat, tumulong nga, abalayan. O sige, sikat di makaam mo, abalayan. O sige, abalayan, agmerienda tapay. Di kagdanag ta sugar-free day ta inuman ta juice. Kan naibas day ta tinapay. Sige, abalayan. Kaya't ko launay day ta merienda. Mabalin ka di nga inaldaw ka nga umay dito'y furniture shop. Tapay, abalayan. Ngamin, si kansabot ti swerte ita dito'y furniture shop ko. Ngamin, nakalako tayo iti sala set, dining set, kan furniture bed. Sikat ti swerte kita nga aldaw, abalayan. Kasta ka di, abalayan. Mala, bay ama, taumayak manan inton bigat. Oh, at tuyan ti merienda yo, sir, ma'am. Agyaman kami, Nana Glory. Agyaman kami, nanay. Ni Eva, saan ka di pa'y asimang pa? Adan iti silid na, ma'am. Ar-aramiden na ti homework na. Nasayat no kasta. Naala, agmerienda kayo bayat ti panaginanayo. Amok anabannog kayo anaggapo iti misyon yo. Sige, tay nakun agluto. Tahuston to inton makainan na kayo. Mangan kayon taon. Sige, Nana. Naimbaglakit din. Tanaanos ni Nana Glory ababaunan. Nagagat pa'y. Kanayon pa'y anadalos to'y balay. Awan makunak iti trabaho na. Kanito mat siguron, tapnon na yunam ti sweldo na. Wen, kastamot ti pampanunutat. Ingaton ti sweldo na, kan ikam iti bonus na. Anya kayong matan, mama? Apay ka di o maitalag kanyak ti negosyo tayo. Uray jay may sala ko maabrans ti furniture shop. Iso lang ti imatunak. Aday ta ka manan, Franco. Day tamanan, ti ibagam kanya. Sakbayapin musay day di papa. Nasa una kanyak nga imatunak ti negosyo tayo.
Ngamawan kasuratan apam matalgad. Asi katim mangimaton iti negosyo. Nasken ka di pa'y dayta, mama? Ay, saan amabalin nga italag ko ken ka ti negosyo, Franco? Taasino ti talaga niyo? Ni Edward? Kasta ngagpaiso. Gapo ka di ta iso ti podno anak yo. Kat may saak laang nga ampon. Kasano kumatalkan ka? Ada ka di gapuna atalkan ka, Franco? Awan pa nagtalakyo kanyak, tamay saak laang nga ampon. Saan akasta iho? Ngamday ta aramid mo. Kalikagumam nga imatunan ti negosyo. Ngamday talaang barkada ti ammom. Sige, sige. Saan ako na makibarkada? Basta italakyon kanyak, dagiti negosyo tayo. Ipakitampay ti panagbalbaliw mo. Oh, nauma akon mama. Kanayon latan, asta ti bagbagam kanyak. Franco, no kayat mo tinasaya at masakbayan, urno sampay ti biyag mo. Antay ta ti arak, boss. At dapayan pulutan at tinuno a karne. Sige. Danggayanak nga uminom. Naimbaglangan, tado pa'y ti arak dito idagos ko, boss. Hangam, apay ka di akayat mo ti uminom ita, boss. Saan ka di nga da trabaho mita? Bong. Imayak tapno planuan tati kayat ko amapasamak. Ha? Sige, boss. Signal mo lang yan ti orayak. Basta makaamukan. No kaano. Sige, boss. Namnamaam ngagbaligyak. Sige, Nana Glory. Rumar kamin. Idagas mi pa ni Eva ije pagadalan da. Wen, ma'am. Ay, wen gayam. Anya ka diti kayat yu asidaan inton malam, ma'am. Taiso ti ilutok. Makaamu kalatan no anya ti ilutom, Nana. Amumet asaan kami nga agpilpili iti sidaan. Basta si katinang luto. Agyaman akno kasta, ma'am. Alangarod, Nana. Rumara kon. Imo na da Edward kan Eva ije garahe. Ay, wen, ma'am. Inakon ijay kusina. I-check ko lang tibag ko. Ang mga no, damot na lipatak. Good morning, Doktora Olivia. Tsaklatan italdalag. Inakon. Oops. Aglisi ka, itidalan ko. Takon! Daydayan. Napanan. Nagsayatan. Tanaagkakmanan ti bibig ni Olivia. Anya ka diti aramidam, Sir Franco. Nakita akti naramid mo ka ni Ma'am Olivia. Nakitam gayam. Sige, ipulong mo kin Edward. Apay ka di akas na ti aramidam. Saan ka di amadanagan no maamuan ni Sir Edward? Abas-bastusam ni Ma'am Olivia. Saan na pa nang bastos ti kasjay, Nana? No dikat. Panang iparik na kiti panagayat ko ken kuana. Sir Franco, saan anasaya at tikasta? Di mo ko madadaulan tinapintas a panaglalangan niyo a pamilya. Hoy! Di ka man makibiyang no di mo kaya't akabilan ka? Sipod maladaga kayo kan ni Sir Edward. Agpapaaya kun iti da ito'y a pamilya. Nakita ti panangipatagdakan ka. Kat? Anya kumaita? Nasaya at dakan ka, Sir Franco. Isu nga agbalin ka kumamit a nasaya at atao. Sumardeng kan! Tano saan? Makaraman ka kanyak?
Di mo sayangan tinapintas ang masakbayan para ken ka, Huston! sir. Saya atam kit di tibiyag mo. Tapno agtultuloy tinasaliwanwan a panagbiag mo. Manakibiyang kalaunay itibiyag ko. Gaputa siyak tipudno nga inam. Anya? Nangag mo, Franco. Siyak tipudno nga inam. Anya ti aramiden ni Franco itinaibaga ni Nana Gloria. Papagayam, di uliwayan na denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Rehas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami itingkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ka di akanayon ka ngaglaladot. Pasaray agdulok ka pa'y nubigbigat. Jakarod maawatan ti bagik. Nagbunga nga ti pan nakailawan mi ka ni Rafi. Anya? Ada na pasamak kada kayo ka ni Rafi, kunam? Wan nga rod. Kalpasan ti sumagmamano alawas. Kastoy kumutan. Nagbinulan ka din itabulan? Saan pa nga rod? Iso madanaga-nak. Rumbang nga ibagamday ta ka ni Rafi. Wan, ibagakan kwa na daytoy. Umay siguro man nandito'y library apag bulbuludan dagiti estudyante iti libro. Di kantula nagananad. Anya ngay ita, ang mga nuagdadagsun kan. Apay akanayon amala daw ni Rafi asumangpat manipod pagadalan. Saan ka ding aging galaang iti alas 5 ti klase na? Nagdamagak, kat ko na tinagdamagak akanayon kanumat ijay library ti pagadalan. Amangan no ipaspas nagnabat ti agadal. Rumbang lang. Saan asinsinan ti alalaan na akurso? Kinadoktor ko naman. Adan to doktor nga anak ta. Babaan iti kinadoktor na, bumak nang tayumanan. At dagayem ko anangato ti saan na iti ospital. Sigurado nga agtrabaho adagos iti dakkel nga ospital. Mangipatakder tanto iti bukod na a klinika. Dayta, tinabayagan nga arapaap ko. Imbagta na kaumay ka dito'y library. Nabayag basitan adi ka imimay Naka-download nga minan dito yung laptop ko dagiti kayat ko makita iti libro. Isumat lagayam. Adda nga min rumbang amam. Anya ka di dayta? Apay kasla mariribukan ka. Agdadag sana, Rafi. Ha? Masapul nga agkalay satan. Anya? Dang nga kakit di Amom nga agad adalakpay? Mabalin mo nga ituloy ti panagadal mo, uray nakapagkalay satan. Asikaswan ka, kabayatan ti panagadal mo. Apay ngayon palubos mo ngagsikog ka. Dayta ita ti ibagam, tanagbunga ti inaramid ta. Kunamot nga ay ayatan nak. Ibagak pa'y kada mama, numanugot na nga kalay sata. Apay adamagampay. Masapul nga itakder mo ti agbalin nga anak ta. Sana basta agdesisyonak, tagad adalakpay. Kayat mo asawan, no saan da nga umanugot? Bye-bye anakon, kasta ka di. Anya ka di ti resulta ti panagsarita yo ka ni Rafi. Inutil di dya lalaki. Damagan na kanupay kadagiti dadakkel na. Kaya't nasawan.
No saan nga umanugot dagiti dadakkel na? Baybayan na ka? Dayta ti maawatak kan ko, ana. Agad-adal pa'y ngamin di tao. Apay ngamin na di kayo nakapagtapal. Amom nga agad-adal ni Rafi. Bulsa ka kanagayan. Ita, nailaw anak kon. Kasano itan? Aganak ka ka di abalasang? Amangan no saan akayat dagiti dadakkel na ngagkalay sa kayo. Dayta nga ron ti pagdanagak. Anya nga to ti makunan dagiti dadakkel ko. Naungat ka di dagiti dadakkel mo? Saan matkit di? Nam sigurado amasayer ti riknada. Numaamuan da ngagdadagsanak. Kat aganak at to abalasang. Agdadagsan ti kayan ayat ko, papa, mama. Librarian iti pagadalan mi. Librarian? Ha? Naglawan ka iti may salaang a librarian? Saan na mabalin? Amo pa yun nga, no si kati ama? Sigurado asaan asika ti ama ti sikog na. Lepato mo na di a babae. Ado pa'y tinasaysaya at ngamday jay a librarian. Mama, Librarian lang. Sigurado anak ayan ayat kan ka tada plano na abumaknang. Isu na saysaya at nulipatamon. Saan kang agpakita kan kuana? papa, mama, kasanon ti anak ko kan kwa na? Saan lakit di asika ti ama? Kasta dagiti ambisyosa at tao. Mga ramat da iti padada at tao. Tapno romang ay ti biyagda. Apay, nakaawag ka. Di ka mo tumumayan dito ayan ko. Anya ka dito imbaga dagiti dadakkel mo. Ang mga nupudno ti kunada, asaan asyak ti ama day time imitam. Anya? Kasta ti pagkitkita am kanyak. Ulbod? Anya nga iti amok, di ka mo't bambantayan ah. Hayop ka. Diyak laing pagarup akasta ka klase ti lalaki. Dapdap pa ti babawik no apay anam mo ka. Agpudno ka man kanyak. Talaga ka di asyak ti ama day tasikog mo? Hayop ka. Awan serbem. Asidad ka la kumakanyak tatong-patong-taan kalaangan. Awan ang kay tibayin. Saan ko nga ikamat ti bagikan ka? Kan saan ko nga ikamat ti anak ko? Ikarigatak nga isakad nga uray awan ka itibiyag mi. Adakan ka dayta. Desisyon mo dayta. Jay samat ampang a librarian ti kinasaritan. Wani nga rod, ikarigatan na kanu nga isakad ti panagbiagda iti agbalinto nga anak mi. Oh, rambang laeng. Apay nga min ang nagpasikog. Amangan mo't no sana talaga asika ti ama. Yung panagrik-nak. Kaslat pudno ti bagbaga na nga anak ko ti sikog na. Ay, saan ka pa'y asigurado? Amangan no kayat nakalang apikputan. Iso nga imbaga na asika ti ama. Diya ka mo. Ngam kanayo nak ama pan idi library. Kat awan mo ti amo kasabali a lalaki iti biyag na. Ipakita na kadikan ka no adda sa bali iti biyag na. Siyempre, ilimad na. Mati kawak. Diya ka mo ti sawak. Rafi, lipata mo day diya babae. Mamirmiraot laang. Awan maganab mo kan kuana. Da kayo matgayam ti masabat ko, tita. Amamudak ka di? Asino ka kadibasang? Saan ka nga mo? Siyak ni Joanne, tita. Kadalak ni Rafi. Agpada kami, akin na doktor ti alalaan na. Asino, tagiti dadakal mo? Awan da dito ay, tita. Adada ijay Amerika. Kaya't mo asawan, agmay-may saka dito'y Pilipinas? Saan? Kadwak da lolak? Nasingad kayo kadikin ni Rafi? Wan, tita.
Imbalagad ko kan kuana nga adaywan na jay mamirmiraot, akaayan-ayat na. Podnot ako nam, iha. Sana may bagay ang makipulapol kada tayo ti kasjay a klase ti babae. Basura! Kasta nga rin timbagbagak ka ni Rafi, tita. Angam, kunana ang mamating anak na kano ti ubing. No kayat niyo, tita. Isurok ti ayan ti babae. Ingkay pagsasawan, tapno pumanaw dito syudad. Sayang ti kinapintas mo. Tabasura mat ti kayarigam. Ha? Sino kayo kadi? Apay nga inyarig dak iti basura? Gapota kayat mo ti lumungaw, iso aginargarim ti anak ko. Saan ka de? Awan ti tao aginargari, madam. Apay nga rod, apay kalay sakay ti anak ko, aber. Ha? Ambisyosa ka. Kayat mo pa'y adadaulan ti panagadal na. Da kayo kaditi ina ti awanan serbikan awan bain na alalaki. Ha? Di mo awagan iti awan serbi ti anak ko. Gaputa dandanin agbalin a doktor. Ibagamkit din nga awan serbi na. Sikati awan serbi na, awan babain mo. Inawagak iti awanan bain kan awan serbi na. Tadi na amo atakdaran ti karikan inaramid na. Apay nga men, nga ented mo ti kakaiso na kuana. Agsipod tadyak ni namnama, akas jay gayam a klase at tao ti anak yo, nana. Iso siguro abastos? Tada ti mawidan na. Saan lagayam amamirmiraut day dya babae? Bastos pa'y gayam, tita. Nagbastos at talaga. Awan la kumadita library ta ipungot-pungot ko. Di na kay lakit di in respeton, tita. Kasta ti awanan adal a tao. Anya nga ta tinaknakan ti anak ko. Ta tinutupan na day ta babae. Ginargari na lakit di, tita. Amoy umatan, ti lalaki, kas lakawitan. Noo masidag ti Eric, tuktukan na adagos, tita. Una, awan amo ti kawitan, adimang tuktok iti maiwaris nga Eric. Imbagayo ko maitay, apumanaw dito syudad, tita. Tama nga, no, agtaray da. Umayak tumanan ditoy. Kay bagak apumanawon ditoy. Rombang laang, tita. Ay, masapol nga gawaan nyo, timang papanaw kan kuana. Una, tama nga no sabidungan na ti panunot ti anak ko. Kat pumanaw da nga agpaiso. Pulos, asaan ang maikariday jay a babae iti pamilyami. Ikan nyo iti kwarta jay head dito library. Tapno papanawan da adagos, tita. Wansa nga agpaiso. Tapno sigurado apapanawan da. Madlawan ti tiyan mo. Anya ka di ti planom. Kapilitan nga agawid aki di lugar mi. Ipasngay ko ti anak ko, nga uray awan amana. Kaasi kayumat nga aginagayam. Binaybayan na kayo lakit din tinangital kam iti dayaw mo. Saan ko nga ilunlunod? Tadakas ti mangilunod iti pada at tao. Gamdumtang tumat ti karmana, tapno agnakam. Anya ka diti saan na kinayatgan ka? No kinapintas, adupay ti atiwam ababaknang. No apay mo't anagam mo kami pay laon iti dayjay alalaki. Anya nga rod ngay, adda ditan, saan mo na may babawi. Sapay la kumaa, tanasalon at kayo nga agina, inton madanon ti panaganak mo. Nabayag mo't basit a dinagawid ni Vanessa. Agpaiso nga tati kunada. Ano kanayon titi imak dagiti salsaltak. Kat adda sumangbay. Idi pa'y lakalman a kanayon nga agun-oni day ta salsaltak. Amo pa yan ngayon upod no dayta.
Ngam no maminsan, nuanya ti ko na dagiti lalakay, kasla mairanran hamay. Sa bagay, adadagiti mairan na. At damot ati saan? Pagsasaulan no maminsan dagita, natultulad tayo laeng. Mailiwak mo ta diti anak ta. Sumangpot kumamutan. Sumangpet tulat ta, bakit? No isuti pampanunutam, ad-ada mariknam ti iliw mo. Iso nga iliw-liwag mo lang dayta. Anya pa'y ngay, no di kasta. Napanak ijay library, ngayan ti babae akaayan ayat ti anak ta. Amom ka di, ti babae. Insuro ti may sa akaadalan ni Rafi. Kina Doktor Kanumat ti alalaan na. Di pa'y laday ta babae ti inaram ni Rafi. Anya ka di ti lang ti babae. Taapay anailawan ti anak ta. Napintas? Ngam. Ha! No mamermiraot matlaang. Sanan. Anwam nga iti marigrigat. Rugit laeng ang mailaok iti pamilya tayo. Saan apulos ara aman tigimong. So nga imbaga kijay babae a pumanaw dito syudad. Lagod-lagod lang ditoy. Ha! Masurunak. Pimanaw nga tan dito'y syudad? Naturad no di pa'y la pumanaw. Madlawan ti tiyan ti ampang a babae. Talaga ka di nga agawid kan? Wan gayam, urayak ti panaganak ko iji balay. Kaasi kayo nga ginagayam. Natumpungam ti lalaki, adi na matakdaran ti Karina. Sapay ko ma, tawan to ti pagbabawyan na dahi di lalaki. Itulod kay di terminal ti bus. Adupay mat nga rod ti ginatgatang mo nga isang pet mo. Sige man nga rod gayam, agsubsubali taktukan ka. Unay katag subsubalitan. Gayem ka, iso adi ka baybayan. Uno saan? Sumuro takmat iti lugaryo. Awagak ti libraryan tagpakada ah. Ay, imbag man ta si mangpot ka, anak ko. Ngam, aapay. Pakawanan dak, nanang, tatang. Anda mo di anak pasama kanya. Masikog ka ka di anak. Sino tinakasikugkan ka? Babae mo't deta kadwam. Binaybay anak tinakasikog kanya, tatang, nanang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, baknang ni Rafi, akayan ayat ni Vanessa. Mangalala da ito iti kinadoktor. Idinto tamay samot a librarian ni Vanessa. Idinagsikog ni Vanessa. Saan akayat ti pamilya ni Rafi, tamay sa da ito'y amarigrigat. Idi madlawon ti tiyan ni Vanessa. Nagawid da ito'y anasakit tinagam na. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu itaalawas anapauluan. Adda iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agmano akman, tatang, nanang. Kasya na ka ti Diyos, anak ko. Pakawanan dak ko ma. Adama di anak pasama kanya. Masikog ka ka di anak. Itay pa'y anadlaw ko. Sino ti ama ti sikog mo? Babae mo't deta kadwam. Binaybay anak tinakasikog kanyak, tatang. Nanang. Anyan tigas gasat mo, anak ko.
Apay nga men, anak, relasyon ka, iti pagduaduan a tao. Diyak yung pagarapakas niya yung klase ni Diya tao, nanang. Tingamin dadto maalalakay. Nasamit ti sarita da. Isuasaan kayo apalilaw. Nasayaat da, no di da pa'y naalat ti kayat da. Agam no naaladan, pagtalikodan dakan. Ngam amin ama di nga aramid. Addan to katukad na tatang. Saan ka nga agilunod, anak? Saan tayo ako kwa ti panagibales? Ay, bayam at ipasamak ti mangdusa. Iti asino man asaan anasaya at ti aramid na. Napanak iti library a pagpapaayan ti dagna ngam awan kanumatan ni Jay. Imikat kat nagawidan. Agsublipay nga tayo, inton makaanak, mama. Apay ko ma, numakaanak. Adda ka di manan planom amang bulatsing kan ko na. Aday wam day chay, tabastos ang makisasaw. Nasakit siguro tin sawang yuken ko na. Iso abinastos na kayo, mama. Di mo man isakit day chay nga ampang. Masuronak itimbagana, nga da ka no timmawidham. Da kayo kaditi dakdaka maatin natin mawidak, mama. Dinak man katawaan, tamasuronak lang. Di imbagayo kumalike mother-like son, ah. Apaman anay bagana, kat pinanawan na kon, ipungot ko kumankan. Imbag ta nasingpat dagiti dadakkel mo. Di da ka kinagura, gapo iti napasamakan ka. Manipod pa'y ubingak, jak idainik kan iti pagsakitan tinakam. Nagsingsingpat kan nagtulnugak kadakwada. Isugayam anasingpat ka, tanasingpat dagiti dadakkel mo. Malading itanaklaang, tanailaw anak iti tao nga awanan konsensya. Napatpatag ti kinabaknang da, ngamti ka sa saad mo. May salang asao ti dadakkel na, pinati namat idadagos. Saan nanto nga tatarigagayan ang makita ti anak mi? Diyak mo ah. Apay nga nga damat kasta klasin ti tao. Wan nga rod. No apay kit di anamati ak iti karina. Ulbod mo't gayam. Kasano ka pa'y ita, anak ko? Di ka pa'y mo't makatrabaho. Mairaman ti anak mo akaasay. No awan ti agga po iti ama na asuporta. Inton makapas ngayak, awirin yun to tamapanak iti abroad, nanang. Isaganak ti masakbayan na. Adakan ka. Kastamot asaan abigbigan ngamin ti ama na. Daksagasa ti anak ko, nanang. Awan mapuutan na nga ama. Ay, saan asiksika ti kasta? Adudaan na ipas ngay nga awan amada. Ikagumaakto nga ikan itinasaya at amasakbayan, nanang. Tulungan da ka, anak. Uray awan ti amana. Saan tayo abaybayan ti ipas ngay mo? Agyaman na kada kayo, nanang. Asino pa'y ngay ti agtitinulong no saan ada tayo? Lading itak tinapasama kanyak. Pati da kayo, mairamraman. Katanya nga ron ngay. Kasta ti pamilya, anak. Saan nga imamag ti asino man nga agkamali, no di ka tulungan. Rafi, kailalaam ka di pa'y jay mamirmiraot at sinikugam? Apay na damag mo, dayta? Saan ang maikarikan ka day jay? May salaang a libraryan. Idinto ta may sakanton a doktor. Kapilitan na lipatek. Uray na pintas. Tasaan mo't amay bagay kanyak. Kasta Ado dita, ti mabalin mo nga isukat kan ko na. Di mo lang amin makita kat. Naayayok iti kinapintas da dya babae. Nagpintas tumot ngamin. Uray na pintas tamamirmiraot man. Ay, apay, tinak ka di makita. Anya timbagam? Jak nawatan. Ako mapanta ni dya pagadalan ko nak. Nasaysayat pa'y.
Ijay mo ta talaga titurong ta, saan ka di? Joan, adda ka din kaayan ayat mo? No arman na, katsong batan ka, maada anak ton, iti boyfriend. Nasao kanyak ti kadalam nga agnagan iti Joan. Nga da kano'y jay abroad, dagiti dadakkel na. Wen mama, apay ka di? Di pa'y lakat iso tinaram mo, ngam day jay amamirmiraot. Anya kumati maganab mo iti day jay ababay. Nagpintas mat ngamin, mama. Oray na pintas, tanababala ang tinagadalan na. E dento tasi ka, Dr. Canton. Di mo ka di ibain day jay ababay. No iti pintas, isupay lang tinakita kakapintasan, mama. Ngam no damaganda no anya tinalpas na. Anya tibagam. Nababala ang tinagadalan na. Saan ang may panakal? Mama. Katawan na kalaang dagiti tao anang ato itigkimong. Mawatan na ka di, ha, Rafi? Rafi, mabalin ka di nga inton malam, kat umay ka ijabalay mi? Adda ka di okasyon na maangay? Nangato nga min ti gradok iti exam tayo. Iso nga, ag-celebrate ta. Wow, nangatong agpaiso tinaalam iti test tayo. Iso nga umay ka, ta uminom kan, agpa-take out ak iti makan. Saan ko ang mabali na paen ti Gracia? Narigaten. O sige nga, Rod. Namnamag ti umay mo ijabalay. Adda ka di pa awisam nga umay? Sika lang ti special asa nga ilig. Dandanin ti bakasyon tayo. Iso nga ag-relax tamat sagpaminsan. Okay, tay ko na kon. Madi apayan ti Gracia. Makalawas ako dito'y lugar yun. Agsubli ako ni Jay Syudad. Agyaman nakiti umay mo dito'y balay. Umay kanto manan pumasyar dito'y. Saan ka kadi apo masyari, Jay Syudad? Saan siguro? Tadakkel to ti tiyan ko. Dito'y aklaangan, ingana ajak makaanak. Inton dandani ka aganak. Umay kalaangan ni Jay kaserak. Kadwaan ka amapan ija ospital no aganak ka. Ay na, imbaglakit din tadaka kanayon no kasapulak ti tulong. Saan ka di akasta ti agayam? Agtinulong? Sikan ti kasayaatan agayam, Jenny. Uray si kamat. Sikan ti kasayaatan agayam ko. Rabiin. Ngam, ayan ni Rafi. Napan ka no ije balay ije kaadalan ng agnagan iti Joan. Apay anapan ijay? Addan sa kano celebraran da. Mayat matkit di, numaya sidag iti day ije akaadalan na. May mayat day jayan ngam ti mamirmiraot asin ni kugan na. Wan matkit di Nakunam, nga day jay Amerika dagiti dadakkel na. Addan tumat posibilidad na amapan ni Rafi ijay Amerika. Sigurado day ta. Uray da tayo mata. Nalaka maipag na ti papeles no adda ti umunay jay. Una, numakapan jay kaadalan na. Mabalin aso marunong ni Rafi no maasawa na. Kat nalakan tumatan amakapantay jay. Agbalintan tumatan a green card holder no kaskasado. Nabartak ka ka din, Rafi? Sikan samet tinabartag. No siya, kabalak pa iti uminom. Mayat pa ilang ti ayos ti harak iti karabuko-buko. Oray siya. Kabalak pa'y mat. Inton saan ko nakabalan? Itulod nakton itisiled ko, ha? Tap na may mayat. Ituloy talangin ti aginom iti silid mo. Amangan no saan tanto na makapag na. Ama panidje no nabartaktan. Nasaysaya at pa'y. Adamot lamiseta kan tugaw iti siled ko. Intagaro din.
Itugot tantin inuman tayo dyan. Sagay sata iti bote nga ala. Uray sagdudwa tapay, no kabalampay ti uminom. Ano ko nagsitulo ka? Akin silid dito ayan ko. Ha? Apay ngay. Kaabay ko ni Joan iti kama. Lamo-lamo kami. Joan! Joan! Bumangon ka! Joan! Apay ka di. Makaturog-turog akpay laang. Joan! Kita ti lang ata. Abay, di ka kadi makapungtot? Anya kumangay ti pagpungtutak. Nagayatan tamat tinapasamak. Sige, maturog ka kitin. Awan anyaman na kinkwana tinapasamak kada kami. Inturog naman na. Plano na kadida ito yung napasamak kada kami. Siyak lang tinawis na. Talaga aplinano na dito eh. Arakupan ka. Tapno saan ka pumanaw, Rafi? Agidda ka pa'y, ha? Bigatan, ngamawan pa'y ni Rafi. Kaawatan, anaturog ijay balay da Joan. Awagam taamwam no ijay anaturog. Sige, tawagak man ngagpaiso. Idi payla ko marabi kat inawagamon. Inawagak ngam di na matsong batan. Amangan numadamati happy-happy. Iso adi na masango asong batan ti awak ko. Itangaruden ati panangawag mo. Amangan no adda na panan na asabali. Agtal na ka nga rod, tawagak. Hello, tita. Siya kung tinangsungbat iti awag yu. Tanakaturog ni Rafi. Dita ka di tinagturugan na, iha? Wan, tita. Dito kwarto ka naturog. Nabartak kami ngagpadpada. Kaya't mo asawan. Nagkaida kayo. Wan, tita. Agpada kami asaan mi nga mo tinapasamag. Katanya nga ro ti aramiden tayo ita, iha. Kwa, tita. Saan pa'y nga agawid? Kasano ti panagadalyo? Di, agadal kami lata. Ang inton bakasyon, agkalaysa kamin. Di mo't kabulanam ita, anak. Wan tatang, aldaw laangan ti ururayak. May mayat numapan kan iti asidag ti ospital. Tapno asidag ti papanan numadanon ti panagpasngay mo. Mapanak nga rod ijay dagos ni Jenny, nanang, tatang. Tanarigat ti agbiyahi iti adayaw, no agpasikal kan. Irubot ko nga rodon dagiti gargarot ko amapan. Itulod na kan ni nanang mo. Ay, uray dito laangan pagurayan tilugan, tatang. Kaasimot ni nanang, no may pailang ijay syudad, sa agawid manen. Ang mamangan no aganak ka di tadalan. Saan pa'y tatang? Tiimbag ati doktor kat duapay alawas. Agrubwat ka nga rudain tapno siguradaw. Narigatain. Oh, ada ka mo din, Vanessa. Aganak ka din? Kabulana kon. Ngam saan pa'y matket di ngagsaksakit. Imbag jay sakbayam ngagpaiso. Adayumat nga minti ospital iji lugaryo. Awagak to ni nanang numapantay di ospital. Tapno adan to kadwak ijay. Ay, wan gayam. Nakitak mo't nga kibkibin da Rafi. Kanji kanayon nakad kadwa a babae. Kadalan na siguro day jay. Bayam no iso ti kayat na. Iso siguro ti kayat dagiti dadakkel na. Adayo anapimpintas ka ng miti day jay a babae. Ado siguro ti linaon ti bulsana. Iso nga uray saan anapintas.
tao. Anay ko. Apa yan? Agrupangat kamatan. Mapanta ka din ni Dya ospital? Agsakit mat nga agpayson ti tiyan ko, Jenny. Sa balit, sakit na. Agure nga rod tamang para ak iti taksi. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napaulwan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.